Ahabw'okuba naanye niinyenda omukazi aze omu paramenti antegyekyere, naanye ngire eki naamwihamu eky'omugasho. Noyenda akuhwere ta ku araaze omu paramenti akukorere ki? Yagira eki yaihayo, naitwe atureetere omuramwa nk'abakazi. Nibyo bintu ki ebi orikwenda byonyini byonyini? Bareke kututugumbura nkaitwe nk'abakazi turi aho nitweyiiya, turi abantu batikugira ngu twine amaju gari pamanenti, turi aha muhanda nitukorera aha muhanda. Naitwe atureke aha muhanda tweyiiye nk'abantu. Mbwenu abo bagira ebiragiro ebyo ebiriyo ebikukwata aha muntu wa buriijo. Omuntu owa buriijo bareke kumutugumbura, agume aho nawe ayeyiiye nk'oku abandi barikweyiiya. Okuruga akasheeshe wahika omu mwanya ogu shaaha zingahi embeera eri eta? Nka aha shaaha emwe hariho omuyana yoona eriho obuntu n'omubuteeka. Ori omuhagizi wa NRM? Ndi omuhagizi wa NRM. Kwonka ndwaire senyiga mutahurira mutyo amaraka okagira ngu nikwo ndigamba. Amaziina gangye nokimanya ngu ni Kyomuhendo Medias. Kyomuhendo Medias amashemero nago kumwita tyo omwanya ogu aba boda boda basharamu obutakora enshonga nokureba ngu baza omu karuuru. Akaruuru akatandika shaaha emwe z'akasheeshe nikakuteerwa kutandika na shaaha ina bariyo nibashoma register shaaha mukaaga zenyini abantu nibakubaza omugongo. Kanganira n'owa boda boda babiri bashatu bana batugambire amaziina gaabo kuruga akasheeshe bo ebyokukora erizooba basharamu kubihumuriza nari Amazina gawe live aha TV West otugambire amazina gawe n'omu mwanya ogu embeera eri eta? Mugisha Alex nigo maziina. So far kunkuba nindeeba ndeeba ngu akaruru kaine nikatambura omu maani so itwe tutegyereize esaaha yoona kurayininga omugongo gwa buri muntu kwonka waaba noreeba noreeba enamba yoona yahikireho abantu boona babaire ready so esaaha yoona twine tuteebekaniise kuteera akaruru omu busingye. Security yabaire gye, akaruru naka mwine mpaka. Mwine mpaka mwine mpaka ni constituency eri endiijo hati twaza omu north ku oraruga aha nogaruka kuriya Ninza kuteera aka kuriya then namara ngaruke oku. Ebyo nabyo wabihurira ati ndabyongyereho egyo niyo nteekateeka y'abantu ijuka constituency twine ibiri twine north na south kwonka abamwe Aba South nobashanga bahabiire omu North, aba North obashanga bahabiire omu South. Kwonka ezi nikwo eri. Egi n'eka emwe n'ekibiina kya nrm nibatoorana omwebembezi omwe. Ijuka omu North harimu abantu mushanju abesiimire. Omu bantu mushanju baine kutooranamu omwe. Orikwenda otarikwenda nibakwihamu omuntu ogu omwe. Twaza omu South n'abantu bana. Omu bantu bana baine kutooranamu omuntu ogu omwe. Twaza omu k'abakyara n'abantu bana nabo baine kutooranamu omuntu ogu omwe. Turi omu Sheekakyeka. Amazina gaawe na kuruga akasheeshe embeera eri eta? Embeera ningira ngu teine buzibu. Nindeeba ngu embeera teine buzibu. Turi omu kisaayi kakyeka. Okabe noyenda mwebembezi ki? Nyowe niinyenda Tusiime Tusiime. Niwe ndikuba mpagira. Noyenda mwebembezi arakukorere ki? Ebintu byona ebi ndikuba niinyenda nk'oku turi aha aha siteegi nk'oku tuba turi aha nituvuga pikipiki. Amaziina? Mutungi Kenneth. Okay. Ogwe n'omwami Dickens ebiteekateeko n'ebyeye wabihurira nagamba nayenda amwebembeze aramukore bwe nk'omuntu ebi arikwenda. Twine ogwo omwami amaziina gaawe oti live aha TV West kuruga Kasheeshi wahika aha sofa ebi wareebire nibiha ka noyenda amuhagise ka noyenda arakukorere ki yaaheza kurabamu. Webare munonga. Amaziina nibanyeta Kanwoyi Emmanuel, enzaarwa ya Ibanda Kagongo Buhumuriro. Akaruuru ogu wenyine ou nyine, Robert Rukaari, 2026 01, bamuheereze akaruuru Purezidenti Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, Ibanda Jane bamuheereze akaruuru. Ori ow'eihanga ryona? Ndi ow'eihanga ryona. Omwanya ogu kuruga akasheeshe turi omu shaaha ekakyeka. Wahika omu mwanya ogu shaaha zingahi embeera waabireeba ota? Tuhikamu akaseese shaaha nka ibiri kwonka embeera ei nkugambira teri mbi. Buri bantu boona bari ready kuteera akaruuru. Baabanza baatukyebera omu yellow book kureeba waaba orimu. Mbwenu na hati bakiriyo nibakyebera. Hoona reeba orukaarihikaho. Hariho aha aha ground honyine ahi ngambire eshaaha egi. Robert Rukaari nitumusuubiramu bingi na n'obwire obu abyagenzireyo ebi atukoreire nitubireeba. N'omushaija akubaasa kwemerera akagambira site, omushaija w'ekitiinisa, nituba nitwenda kureeba omuntu akukora ebintu omu kyanga kyeye. Titukwenda abantu bakugyenda bakafuna esente bakaza okwo bakaziriirayo kandi bakanga kukorera ekibuga. Ekibuga nikiba kiine kutunguuka. Okutunguuka batunguuke batandikire ahari ki? Mwaza kubatayo batandikire ahari ki? Baine kutandikira munonga nkaiwe ebi orikwenda. Itwe eky'okubanza nitugamba nkaitwe abaana bato abatsigazi, Eminyeeto. eminyeeto titwine by'okukora ahabw'okuba nituba turi omu osanga nitufuna esente nkye. Factories zirimu nari amakorero garimu omuri Mbarara kwonka twaba nitusaba bongyeremu. Haine obu orikushanga nk'abaana bato bataine by'okukora. Kwonka baine emikono n'amaguru kwonka batarasomire. Baaba nibabaasa kubayamba bakabateeraho either nk'ebiharaani, abaana bari aha street omuri Mbarara, bari okwo omu Kisenyi, bihikeyo babayambe. Robert Rukari nyowe ninkusaba waaba waasingire akaruru waagiire ahaiguru omu paramenti waagarukire ekisanja ogundi omurundi, mwize muronde abatsigazi, muronde eminyeeto, mugaaniire nabo, mubafunire eby'okukora, emyaya ekyendeere omu site. Muboneze siteegi eyaitu y'Abanyankore ebonire egume eboneire ahabwa Uganda n'eihanga ryangye. Ahabwa Uganda n'eihanga ryange. Abateezi b'akaruru ogwe n'omwe omu bakyara nindeeba ayegwire ekishushani ky'omukyara amazina gaawe ahi waaruga kandi kuruga akasheeshe embeera eri eta? Amazina gangye nibanyeta Bakashabaseezi okuruga aha ahari Kakyeka ward. Nanye ndi omwe omu ba agenti b'ogwo omukyara. Omukyara oha? Omukyara Natukunda Vanessa. Nanye ninshaba ngu abantu mwena muhereze omukazi waitu ogu akaruuru. Iwe noyenda mwebembezi noyenda mwebembezi? Nyowe ninyenda omwebembezi ou ndi agent weye. Arakukorere ki? Arankorere eki abantu eki bashemereire kuba nibenda nanye eki nshemereire kuba ninyenda. Twena abantu abarashemererwe kare tukamanya ngu tufunire woman MP murungi. Ahabw'okuba tugiye kushanga twashanga ngu omuri Mbarara ebintu ebikuburamu nkaitwe eminyeeto. Nibyo biiha ebintu ebyo? Nitwetaaga ebintu bingi. Ahabw'okuba tukama haine ariyo naareeba egyo ahakuba baingi tibakaizire tibakagiire omu layini haine ariyo ariyo kwonka naaza kusinga. Okabi noomugambira nti kesi waaza okwe otakaayebwa eki na n'eki na n'eki. Hati naanye eki ndikushaba ngu yaaba yaahikireyo nk'okwe hariho ebi atashemereire kuba naayebwa hariho nkaitwe eminyeeto hariho still turimu eminyeeto mingi yade nyowe nimbaasa kuba ntari aha muhanda ndikutambura kwonka harimu ab'okutambura. Harimu abataine mirimo, nitushaba ngu obumwe yatwiguriraho nk'aka either nka businesses bakagira ngu twakuteekaho nk'akagombe k'eminyeeto twabateeramu oba mbuzi oba nkye bw'enkoko, omuntu yaija yakiira nk'enkoko nawe yagiteeka owe yagitunga, kare abantu eminyeeto twafuna oburimo bwaitu kwonka bitari by'okugira ngu twagyenda nituraara aha nguuto, ekyo nikyo kimwe kiri nk'eky'amaani. Then ekindi. Tushangire ngu abantu omuri Mbarara obwinganiza tiburi tiburi bw'abantu twena. Ogwo omukazi n'omukazi murungi taine micwe mibi nimumureba nimbaasa kuba niwe ogwo. Amazina Nsenyomo Gideon turi omu kishaayi Kakyeka enshonga n'akaruuru karuuru ka ka NRM turi omuri Mbarara City North Constituency okwongya kureeba ngu Akaruuru aka ku kaaza kuteerwa, kaateerwa kata? Abantu baaza omu layini bari omu buteeka. Hariho disiturikiti ezi twahuriiremu okurwana, ezo eziri aheeru ya Mbarara. Aheeru ya Mbarara tuheza kwinjira kwinjira hariya omu maisho ahakuba naareebaho so already abantu abeesimbire abeetegwire kuza omu karuuru so far naareebireho babiri, naareebaho omukyara, naareebaho na Honourable Rukari. Nitwija kutambura mpora mpora, nitwija kutambura mpora mpora. Tuze tureebe ekikwatiraine n'enshonga y'akaruuru nikyo ki. Ekyo eki oriyo nooreeba aha screen aba nibo bantu. Abantu aba baaruga omu myanya etari emwe n'emwe na munonga omu constituency egi eya Mbarara City North okwija omu mwanya ogu okuteerera abantu batari bamwe na bamwe na munonga abo abaraije kubakwatira nrm ebendera. Twaba nitugamba ebendera nitugamba ebendera y'obuny'ishengyero. Ka twongye kwirira omu maisho twongye kugaaniira n'abantu batari bamwe na bamwe na munonga aba abari omu mwanya ogu bongye kutugambira. Beitu bo kuruga akasheeshe embeera eri eta? Embeera eri eta? Akaruuru kari kata? Nitureeba omwami Rukaari already aine yaija na n'omukyara turikwongera kugambaho nawe twongye kugaaniira nawe atugaaniirire okuruga akasheeshe amaziina abantu already register information yaatwongera kuba nibo bari omu kintu. Nagamba nti, Nimba ntabiiha kandi nakwongera kutuganirira okuruga akasheeshe we nka MP w'omwanya ogu ahakuba yaija kugarukamu kwenda kukwatira ekibiina kya NRM ebendera. Kamwakiire live aha TV West aije kutuganirira Mwami Honourable Rukaari bwasheesha. Amazina Ssenyomo Gideon turi live aha TV West nitwenda twongye kuganira okuruga akasheeshe embeera oku mwanya ogu eyemereire eta. Yebare munonga Gideon. Ningira noreeba abantu bari omu buteeka. Abantu bariyo nibacekinga omu bitabo bya register bya NRM kureeba ngu tiharimu buvuyo bwona kandi niinyenda kutwara omugisha ogu kwebaza abanyambarara, abantu ba Mbarara City North baine obuteeka nk'oku orikubareeba tiharimu buvuyo kandi nimpamya ngu oburuuru obu nituza kubuteera hataine buvuyo kandi Nitushaba Ruhanga ngu tubuhendere gye kandi twebaza Ruhanga ahu tuhikire n'ahabw'amaani ga Ruhanga nitugatungire buvuyo. Twaza kuza omu karuuru hariho okabe noterera ogwe nabo ahakuba akaruuru tukagiire omugongo omuntu okabe nomugambira ki namunonga kukuuma obusingye okuba obumwe okuba eki n'ekibiina kimwe. Ni famire emwe. Obutumwa bwawe na munonga ahari ogwo omureebi wa TV West ahakuba TV West neereebwa okwetoorora ensi yoona n'eihanga ryona. Abariyo nibatureeba abambara abarurengye izooba bakukora orurimi orunyankore okabe nobagambira ki? Twena abari aha rutambi rwa TV West niinyenda kubehanangiriza ngu twena turi abantu ba NRM kureka abantu nibakirakirana nk'enkumu ezi aha ngaro, hariho omuntu omuraingwa, hariho omugufu, hariho omuhango, hariho omukye. Kwonka twena turi aba famire emwe ya NRM kandi baaba batakuteereire karuuru otaahe okore ebindi. Baakuteerera akaruuru okaba flag bearer okarabamu ahabwa MP okorera abantu. Waaba otabakoreire nibakwihamu. So niinyenda kwehanangiriza abanyambarira, abanya Uganda ngu tuteere oburuuru bw'ihoreere kandi ndi omwe aha kakiiko aka NRM akakuru aku niinye nkwebembera abashuubuzi boona omu Uganda omu NRM. Nimpabura Abanya Uganda, abantu ba NRM ngu muteere oburuuru butainemu buvuyo, hatarimu kurwana, oteere ou orikwenda waheza otaahe then barangirire owasinga. Yebare munonga. Obu turikwija kuhurira owasinga ebi tworekyereire twarabamu tworekyereire nka Ikambara City North. Akambara City North nka buriijo nk'oku twakozire ijo, noreeba abantu abari aha nk'oku bandi enyima, nimanya ngu polling stations ezi zombi eya Kakyeka n'eya Rwebikoona ninza kugisingira hare. Nooreeba n'abantu oku banyakiira. So tushabire kandi Rukaari naija kuba memba wa Parliament owa Mbarara City North omurundi ogundi. Yebare munonga. Akagambo kawe k'aha muheru. Ninyebaza Ruhanga ahabw'amaani twena turiho ahabwa Ruhanga kandi ninyebaza NRM amatendero geteiremu kwenda ngu tuteere oburuuru bwaitu gye kandi ngaruka nyebaza abanya Uganda Eihorero eri twine especially abantu ba Mbarara City North tukagira kayanda yoona omu buruuru obu. Yebare munonga. Titukatungire mivuyo yoona omuri Mbarara City North. Ogwe ni Hon. Dokita Rukaari ahabwa Mbarara City North. Ogwe n'omwe ahari abo abesimbire okukwata ekibiina kya nrm ebendera. Nyenda twongyere tugaanire n'abantu batari bamwe na bamwe na munonga abaija omu mwanya ogu kwongyera kutugambira bo okuruga akasheeshe embeera eri eta. Akaruuru ko bakatakata. Amaziina gaawe turi live aha TV West. Ekiteekateeko kyawe? Amaziina ndi Nuwagira Justus kandi ndi owa Kakyeka na n'akaruuru ninkateerera Kakyeka. Omwanya ogu tigwine buzibu, nindeeba embeera tiharimu kurwana, security eriho kandi akaruuru nikakugyenda gye. Kureka ninsaba ou baraasinge atagira obuzibu ahabw'okuba nitwenda abeebembezi abarikukora. Itwe ekitureetsire aha na munonga orikushanga egi eshaaha tukiri aha, nitwenda abeebembezi abarikukora. Abo abeebembezi ow'okuteerera akaruuru akaruga aha akagyenda omu paramenti akabura kugaruka enyima, hati nibwo bwire kugira buta kubooreka emanzi n'oha n'oha arikukora. So nitwenda omuntu arikukora. Amaziina? Amaziina ndi Nuwagira Justus kandi ndi omutuuze w'aha. Ogwe n'omwami Nuwagira Justus. Ebyo n'ebiteekateeko bye nk'omuntu. Nayenda omwebembezi arikukora ahakuba abeebembezi abarikutoorana egi eshaaha nibaabo abarayongyere kushoronzya emyaka etaano kyakirabiremu. Omu akaruuru k'emwaka 2025 nibaza omu bwebembezi okumara emyaka egi etaano. Eky'okumanyisa kiri ahariiwe iwe omuteezi w'akaruuru okutoorana ogwe arakwebembere okumara emyaka etaano. Aka n'aka nrm Primaries n'okukwata ebendera. Yaruga omu karuuru aka nayongyera omu karuuru akandi kwegaita aha bibiina ebindi ebirareete abantu aha ntebe niyo emwe ey'obunyishengyero bongyere kureeba ngu baheereza abanya Uganda. Araruga omu karuuru aka naaza kwebembera ekicweka ekyo okumara emyaka etaano. Okusharamu kwawe n'okw'eriizooba okuriija kukuhwera omu myaka endiijo etaano omu maisho. Nikanganiire aha na maama. Maama, turi live aha TV West yaatiina kamera. Maama, turi live aha TV West ebigambo bibiri bishatu na munonga omu mwanya ogu okuruga akasheeshe. Eh, ekiteekateeko kyawe. Turi live aha TV West okuruga akasheeshe nitumanya waija waija omu karuuru y'okuruga akasheeshe aha omu kyanga eki embeera eri eta? Borekire. Embeera ni nungi turi aha tushemereirwe. Nindeeba za yero nizirabamu. Nyowe nibanyeta Nkurunziza Anthony. Eshaaha yoona ntaaha nshemereirwe omu kintu. Ninshaba ngu abantu mazima ahu turaabe turi tutakagaruka enyima. Emyaka yoona twine emyaka haihi egi ei bariyo nibabeiha ngu emyaka 40 ngu ngu aremeireho. Kashi ku araabe aremeireho hati itwe emyaka eri eyahweire tukatureeba ki? Road block nizimara zikazitahaho tukatweshereka nk'oburuuru bwaza kubaho baronda aba DP n'ebibiina ebindi babata omu bihome baronda abatsigazi abakureebareebekaho n'abagurusi ab'amaani babata omu bihome kwonka hati nooreeba omuntu naayemerera hariya ajuma purezidenti ati nyowe naakateerwa enkuba. Kandi tihaine eki bakumukora. Next time waija nomubiihobiiha oti kandi weeza iwe ori owaaba noteeza enkuba nomutura ati ati manya ati oti obusingye obu orimu nobumanya ati aa mbwenu oreebe naaba nagamba ataine kigyendererwa kwonka finally omuntu ku arikwetorora amanya ahu arikuza kukata for sure eki Ruhanga akakituha nk'ekibonomwe nikiza kutuhitsya ningira ngu nituza kubonayo endiijo ahabw'okuba tukabonabona ekikumara. Waabaire nooza Kampala road block omara wiiki yoona ori omu muhanda road block noogyenda nooraba ahari egi nooraba ahari egi n'ebiguuto bifiire. Kwonka hati Kampala bataireyo za nanka Northern bypass koransi reero hariho n'egi nooraba aha motoka hati nooshusha ngu nibazigabira busha tihaine muntu otaine motoka. Hati nyowe ahu nkugambira nyine emotoka ibiri nkanduga Bukanga nyija aha bigyere. Nyija mpika kunuya ebigyere bisya bisiriira. Hati emotoka ziri aho nimpindura egyo, abatsigazi buri omwe aine piki hati nibatambura nooreeba bari gye bashemereirwe. Hati nyine change ei ndikuba nimpurira nibagamba ki nibenda eyaki nibabimanya. Ogwe n'omwami Nkurunziza. Omwami Nkurunziza yaaba naagamba aha birungi by'ekibiina kya nrm. Twaba nitureeba eshaaha, nitubura edakiika nkye okuhika aha shaaha ya mukaaga. Eshaaha ya mukaaga Niyo shaaha yenyini ahi baraayongyere kuza omu migongo yaabo. Ka ngarure omu studio obwo turikwakira n'abandi banyamukuru abari omu byanga bitari bimwe na bimwe okukuhitsya ebi na n'ebindi na munonga ebikwataine n'akaruuru k'ekibiina kya nrm bwete oburuuru bwa nrm primaries abaije kukwata ekibiina kya nrm aha bunyishejo. Ka ngarure omu studio tugumizemu n'okuhika omu byanga bitari bimwe na bimwe. Buri mwaka mwana no. Ago nigo maani obwo Radio West ekwemukire emyaka 26 omu buheereza. Tukutebekanisiize embaga y'omwaka ey'ekiriro Mira Nkwongyere. Bim! Muri burungi oba nga muri bubi? Turi burungi abakazi batupye. Muri regye ninga mwariire kubi? Bim! Shukran MC Dyoko Meister Ntebiro 26 nza kuba ndi omu kishaayi Kakyeka omu Kinihiro Mira Nkwongyere okutangurira guri omutwe gumwe gwonka mwije mwena mwena tuteere vibes on vibes you know what it is? Bim! Ekiine ekirihiro nakwongyera ebiro 26 okwezi okwo kwa mushanju otafeerwa entongo. Aho twine abatwire abeshongozi baingi, abeshongozi bari omu kirihiro, entongo mpongoro ziri aho, entongo ziri aho, entongo ikumi na abiri na mukaaga, empongoro 26, abeshongozi 26, otafeerwa ekinihiro, rumira nkwongyere, n'okumira, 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 wacha, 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 wacha. Ija omu kiriiro mira nkwongyere, osiibe nooshaayaya n'abaheereza ba Radio West bishagikirwe. Tandika eizooba kurungi na Simuka Program aha TV West. Twegaiteho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ahi muri, kugira ngu obundi tukagira ou twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orwokubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba ow'amaani nainga shi iwe omunyeeto kuba ori ow'amaani, eiziina nooryekorera. Kandi eiziina ery'okwekorera ori omunyeeto, eiziina eryo niryo orikwetwa waakuzire. Orwakana, nitugaaniira aha by'obutegyeki hamwe n'ebitwehinguririize ebyakubaasa kuhindura eihanga ryaitu eririkwesiimisa. Kandi Orwakataano, nituhendera esande n'amashemererwa obwo turikuheereza amakuru agarikuba nigashemeza. Twegaiteho aha TV West buri kasheeshe shaaha emwe. Rinda omubiri buri Rwamukaaga shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West.